Zenyukile iziganeko zokusetyenziswa kweziyobisi kwidolophu yaseHerbertsdale ngaseMossel Bay eNtshona Koloni kule minyaka idlulileyo. Abantu abasebenzisa iziyobisi bazihlawulela ngokuba emizini.kumashishini nakwiifama. Kuxhaphakile ukusetyenziswa kweziyobisi kule dolophu. Abahlali bathi abantu abashishina ngeziyobisi bathengisela abantu abatsha itiki nemendrex. Abanye bathi babonile indlela iziyobisi ezichaphazele ngayo ubomi babahlobo babo. They fixed them badly, really. I see some of them, they family abandoned them, they don't want them in their house. They send them out, so they go on the streets and try to steal at the shops, try to steal at the farmers that are around the place. So it's very bad. Ngenxa yokuxhomekeka kwabo kwiziyobisi, abanye bayaba ukuze bathenge iziyobisi. Le ndawo yayikade iyindawo ekhuselekileyo, kodwa ngoku abahlali baphila phantsi koloyiko, abasaziva bekhuselekile ezindlini zabo. The children don't have money to buy the stuff, so they have to go and steal, break in at people's places. That never happened before. Abahlali bathi iinkqubo zophuhliso nezemidlalo zizo ezinokunceda abantu abatsha ukuba bayeke ukuchitha ixesha labo kwiziyobisi. We currently have a small school that we started where we artisans train them in welding and woodwork. So I think that is the way to go, so that we need to learn these people's skills so they can empower themselves to go find and work for themselves. Abahlali babongoza umasipala namapolisa ukuba baze nesisombululo esikhawulezileyo ukulwa nale ngxaki yeziyobisi kule ngingqi.